Mae maes dysgu a phrofiad y Celfyddau Mynegiannol yn enyn diddordeb y dysgwyr a'i cymell i ddatblygu ei sgiliau creadigol, artistig a'i sgiliau perfformio. Mae'r maes dysgu a phrofiad y Celfyddau Mynegiannol yn cynnwys 5 disgyblaeth: celf, cerddoriaeth, dawns, drama, ffilm a'r chyfryngau digidol. Mae'r maes dysgu a phrofiad yn cynnwys profiadau ystyrlon i'r dysgwyr a fydd yn helpu nhw i ddeall a gwerthfawrogi byd celfyddydol, boed yng Nghymru neu'n byd eang. Mae'r hyn sy'n bwysig o fewn y Celfyddau Mynegiannol yn adlewyrchu'r proses creadigol. Mae gan y Celfyddau Mynegiannol 3 yr hyn sy'n bwysig. 1. Archwilio trwy y celfyddydau ac am y celfyddydau. 2. Ymateb a myfyrio gwaith ei hunan a gwaith eraill. 3. Yn canolbwyntio ar y creu a chynhyrchu gwaith creadigol ei hunan. Mae'n bwysig bod y dysgwyr yn derbyn ystod o brofiadau celfyddydol i nhw ddyfnhau ei dealltwriaeth a ddatblygu sgiliau a'i ymateb personol. Mae'n bosib i ddysgu ar draws y disgyblaethau trwy ddewis testun neu thema, ond mae'n bwysig i ddysgu'r 3 yr hyn sy'n bwysig ar y cyd. Gallwn ddysgu mewn arddull integredig neu'n rhyng ddisgyblaethol.